Ok, Kaká di Lídia, é modi? Ya pessoal, hoje N sta muito feliz pamodi N sta li na djuntu ku kel dos grandi artista li, Kino Cabral e José Luiz Dias. Nha nos noiti foi espetáculo, povo aderindo li, nu sta kontenti, super feliz mesmo. Nu ta spera ki pa próxima pa ser igual, ka mester ser midjor nau, pa ser igual. N sta muito feliz. Obrigado Deus. Campeão Kaká di Lídia, dexa di ciúmes um bes bai. Ok, É modi antes Zé di Luiz? más nada N ta agradese Badia Branca, Marculino Eventos ki faze, ki tra, ki tene-nu li djuntu ku nhos. N ta agradese kel públiku ki ben da-nu kel forsa. Anos tanbe nu da nos midjór pa es. Nton, ta faze-nu prazer ton da volta pa li pa Badia Branca pa nu faze kel sabor ainda ku minis, kel sabor di kriolu téra-téra, ok? Mudansa. Nton, N ta dexa nhos palavra ku sénpri sinpri sabi. Kino Cabral, ganda lenda di nos tera, é modi Kino? Sim, sta tudu dretu. Por akazu kuza foi bom, sima Kaká fla, bu ta spera pa próxima vez foi igual. Si foi midjor inda é midjor, ou não? Midjor, Ainda Claro. bem. E tambe ya, povus danu um grandi apoio ki es tivi li, kaza staba xeiu e kel sabura ki es ben kol, kel vibrason. E tambe nha kolegas nu da 100% e tambe pessoas ki organiza iventus E Badia Branca e principalmente Marculino ki fazi tudo por tudo pa nu ben e pronto foi esse ano foi um grande experiência e um grande prazer tive li pa ben da kel grande talento li tambe apoio di novo lançamento ki el fazi. Obrigado Kino. Exatamente. Ya patron di zona. Só mas um questão antes di nu finda, Kino, abo como um grande lenda di nos tera, nos Cabo Verde e Obrigado. Kuzê ki kuzê ki bu ta xinti di tantus anus di karera undi ki bu bai pesoal ta kanta bus múzikas e ta vibra ku bo e kual é sensason ki bu ta xinti na kes mumentus la? Opa, é é un di kes mumentus más filís na nha vida i é ta da-m más forsa, más motivason pa N kontinua di faze sénpri u ki N ten feitu i pa N faze ku más forsa, más pasénsia. É kel-la ki N ta xinti i sentimentu é difísil pa N pa N splika nhos, má é un di kes mumentu más filís na na nha vida ô ki N sta na palku. Ki públiku sta ta risponde i ta vibra ku mi. Kel-la é un di momentus más filís na nha vida. Izatamenti, Kino Cabral. I antis di nu finda, Kino, N ta dexa-u sabe tanbe ma mi é bu fan 100%. N ta lenbra na Festival di Gamboa, Kino ta rapika kuza riba palku, ami rapazinhu ta pila kel baju. Kino Cabral, epá, ka ten palavra. Zé Luís, Kuza foi campeão bu sta di parabéns. Campeão xinti grato É pa isso kes mesmo. noti li mesmo até palavra ta ta faia pa pa agradece público. Exatamente Kaká di Lídia Ami nsta kontenti dexa mano di ciúmes nsta num bes bai. kontenti kada bes ki manxi nta agradece Dios pa mas pa mas pa mas um dia Exatamente. pa pa pon ta nta atua sempre djuntu ku grandes artista é um grandi honra pa mi É um honra é um nta honra. agradece Dios. E kel funaná dexa di ciúmes dexa kuza Kontrole. wey Ok ok pessoal nton nu dispidi li otu leva sa ku nhos un abraço forti até a próxima. Obrigado bo tambe pa es entrevista Ok ok. obrigado Ok. compas. E obrigado tudo mundo ki staba li ku nos. Anos é Exatamente. nhos fã number one. Ok. Serteza. Ale. Obrigado tudo pessoas ki tive Ka nhos hoje. skese tanbe ma Kino sta senpri ta trabadja novu trabadju e ten lansamentu pa ben faze li na Badia undi ki nu ta ben sta li pa nu da kel forsa Na ok ami ami so nhos fika ami atentu so minis. flan pa ka mandan para konta ben. Ei Es ei. konvida nu Ba sta li ku nton el. kuza dja sta afiladu. Quente. Próximo Es álbum di Kino konvida nu sta Cabral li ku el. lançamento na Badia Branca. Direto. Si Dios kizer Exatamente. pa nu ben da kel Nton nu ta forsa dexa pa pessoal li dansa. ku kel Forsa, Ansiedadi. abrasu, ansiedadi, dizeju di Kel power. nhos volta pa kaza y di ser midjor y kada bes mas midjor.